Таатта улууһугар ойуур хаһаайыстыбата 1942 сыллаахха тэриллибитэ. Кулун тутар күнүгэр ойуур управлениетын бирикээһинэн бастакы дириэктэрдэринэн А.И. Блажко үлэлээбитэ. Бу 2008 сылтан Таатта лесхоһа икки арахсан бу Татинское лесничество буолбута уонна туох га Якут Центр лес диэн буолбута. Ол тэрилтэлэр сүрүн туохтара диэн бу лесничество үлэтэ туох хонтуруоллуур уонна көмүскүүр туохха үлэлээх буолбута ойууру. Онтон Центр лес билигин эттэхэ Якут ГАУ Якут лес ресурс тэрилтэ ойуур баһаардарын умулларытынан дьарыктанар прямой дьарыктанара буолаллар. Основной техниканан игин хааччыллыы үчүгэй ити баһаар баһаар умулларыытыгар былырыын быйыл туох техника хаҥа техника бөҕө кэллэ ону туох баһаар умулларыытыгар туох тугун көрдөрдүлэр диэххэ үчүгэй көрдөрүүлэри түргэн своевременно умулларыы үлэлэрэ бардылар. Онтон бу былырыын буола 2021 сыллаахха улууска улахан ойуур баһаардара туран тураннар, оттон бу туох олохтоохтор улахан туох тууга сүүппүт күчүмэҕэйдэри бу буруо буоллун нэһилиэнньэ умулларыыга буоллун кытыанча сүүрбэккэ сыллаахха оттон улууска биэс ойуур баһаара тураһырта хата кыра туох иэннээх сирдэри умуллардыбыт түгэнник. Мин икки бу ойуур хаһаайыстыбатыгар 2003 сылтан үлэлиибин. Бастаан үлэлии киирэрбэр Нестроев Василий Васильевич дириэктэринэн үлэлиэтэ Таатта лесхоһугар. Онтон кэлин бу уларыы 2000 сыллаах уларыы кэнниттэн бу туох лесничествоттан лесхоз буолла дии. Ону Егоров Олег Данилович уһун кэмҥэ үлэлээбит и салайбыта филиал буолбуппут онно Мэҥэ Хаҥаласка онно кини үчүгэй үлэтэ туох билэрэ-көрөрө бу биһигини үөрэппитэ бэххэ 2015 сылга Бочуоттаах сынньалаҥҥа барбыта, онтон ыла ким бу Назаров Меркурий Николаевич үлэлээн бу хас 2021 сылга диэри кини үлэлээбитэ. Кини үлэлиир кэмнэригэр элбэх үлэлэр үлэлэммиттэрэ, гараж былааннаммыта. Бу былырыын үлэҕэ киллэрбиппит. 2021 сыллаахха. Үгэс быһыытынан бу балаҕан ыйын үһүс өрөбүлүгэр бу ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ профессиональнай бырааһынньыкпыт. Онно туох ойуур толооҥҥо таххан бу бэтэрээннэрбитин ыҥыран урукку үлэһиттэри үлэлээбит коллектив тахаммыт бу чиэстиибит. Лесничество үбэ үлэһиттээх, таһааралаахтык үлэлии сылдьаллар. Бу юбилейнай сылбытыгар 80 сыллаах сылбытыгар профсоюзпут юбилейнай медаль оҥорон биэрдэ, оҥотторон биэрдэ. Ону үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарыахтаахпыт. Бу 10 сыллаах юбилейбитигэр туох кинигэ таһаттараарыбыт материал хомуйан редакциялата сылдьабыт түмтэрэ бу бу хаҥа дьылга диэри таҕыстар диэн былааннаахпыт. 16 сыллаахха Дивногорскай лесхозтехникум бүтэрэн Манна үлэлии кэлээри гыммыппын Ньурбаҕа үлэлэтэ ыыппыттара. Биир сыл бараммын онно лесниктээбитим. Онтон биир сыл буолан баран манна отношение ыыппыттара маастарынан кэл диэн. Ону манна кэлэммин үс сыл үлэлээбитим, маастардаабытым уонна инженердээбитим. Онтон урут манна туохтуу Дириэктэрдэрбит туохтара этэ, били билиигэ-көрүүгэ тардыһар дьоннор эдэр дьоннору үөрэххэ ыыталлар этэ. Онно сыл аайы Тааттаттан биирдии эбээһэт, биирдии киһиттэр Аргадийскай диэн баара этэ, онно баран үөрэнэр этибит. Үс сыл буола-буола үрдүк үөрэхтээх исписэлиистэр буолан таххар этибит. Онно 89 сыллаахха миигин ыыппыттара. 92 сыллаахха ол институту бүтэрэн манна үлэлии кэлээр гыммыппар миэстэ суох диэн Уус Алдаҥҥа таххыбытым. Онно тахсан 5 сыл үлэлээбитим. Мас лестницэйинэн уонна ол кэнниттэн инженердээбитим. Онтон манна Василий Васильевич Неустроев диэн эмиэ истиини мин кэннибиттэн бүтэрбит уол директорынан анан ыҥыран ылбыта. Үөрэттэрбиппит иэскин төлөө диэн. Инньэ гынан манна кэлэммин главный лестницэйдээбитим 10 сыл. Директор холбуйааччытына. Онтон 10 сыл Мэҥэ Хаҥаласка барарбытыгар участковай лестницэй буолбутум. Онтон билигин бу пенсияҕа таххан бараммын маастарда сылдьабын. Ойуур маастара диэн. Онтон үлэм тухары ойуур хаһаайыстыбатыгар үлэлээтим. Тааттаҕа 25 сүүрбэһиттэ үлэлээтим. Онтон бу 87 сыллаахха кэлэрбэр манна сэттэ тахха үлэһит баар этэ. Онтон сүүрбэтэ сүүрбэччэ эдэр уолаттар бары. Биир саастаах 25 сыллаах саастаах уолаттар бары тиэхиньикуму бүтэрбит уонна маннааҕы эдэр уолаттар этэ. Инньэ гынан бары бииргэ тэҥҥэ сылдьар этибит. Үлэ буоллун, сынньалаҥ буоллун, суох буоллун. Урут уонна манна иһит туттан тахха киһи, лесавияҕа эмиэ биэһэнтэн тахха киһи үлэлиир этэ иннинэн олох элбэх баҕа киһи киһи бэйэ-бэйэтин да билсибэт диэбиккит. Сорохтор бу сүүрбэччэ сыл үлэлээн баран бэйэ-бэйэлэрин көрсүбэккэ даҕаны ынараа дойдуга аттаммыт дьоннор бааллар. Билигин бэтэрээннэрбит син бөһүөлэк аайы иһин бааллар урут бөһүөлэккэ үстүү эҥин киһи үлэлиир этэ. Билигин буоллаҕа баҕар уонча эрэ буолан хааллыбыт улуус үрдүнэн. Билигин мин туохха үлэлиибин бу Алексеевскай диэн Уолба Уустааттаах Харалдан Баайаҕа өттүн урукку урукку Алексеевскай холкуос Петр Алексеев холкуос территориятын диэбит курдук. Онно үһүөбүт. Онто урут былыр диэбит курдук урут сельпотреб эҥин диэн баар этэ. Туох ити хиппиир баайааһына, сүгэ угун оҥорооһун, кыраабыл оҥорооһун, талакыныан хомуйуу, эмтээх от хомуйуу, бэс сиэмэтэ хомуйуу диэн. Ол быһаакы били сарайдартан аҕалаан баанньыктар туох олорор уопсай дьиэлэрин барытын ол сельпотреб суотугар биһиги тутар этибит. Манна туохтаах этибит маастар сельпотреба диэн. Ол киһи ол барыбытын үлэлэтэн ханна туох үлэ баарынан барытыгар он түһүнэн иһэр этэ. Уонча диэн баанньык тутуллааччы ылга көҥдөйүн тутан атыылаан былаан түһэрэллэр этэ таах олорумаҥ үлэлээҥ диэн. Уонна хара үөттэн оттуу сирдээх этибит. 105 гаалаах айын оттуон уонна били постууна хаһайыстыбаҕа. Онтон бу хаһыс баазабыты биһиги бу мин өйдүүрбүнэн үһүс баазабыт. Төрдүс баазабытын туохха туттубуппут Хадаайыга биһиги бар онно уопсай дьиэлэрбитин эҥин барытын тутаммыт онно көһүөхтээх этэ. Бу бааза нэһилиэккэ хаалыахтаах этэ бу территория. Дьиэлэр. Итинтэн Туйаара детсад билиҥҥи урукку лесхоз дии. Уонна ити туох балыыһат урукку туберкулез эҥин балыыһат урукку аптека билигин туберкулез эҥин балыыһата ол эмиэ лесхоз Этэҥҥэ үлэлиибит. Тыабыт пока көҕүрэн турар. Кыах баарынан үлэлээн кэллибит. Өссө да үлэлиир инибит онтон. Мин Старостин Прокопий Ильич диэммин Тааттатааҕы лесничество 1998 сылтан лесной техникум бүтэрэн баран үлэлиибин. Үлэм сүрүн хайысхата Чааһынай урбаанньыттарга, юридическай сирдэргэ дуогабар түһэрсэбин уонна ол төһө мас кэрдиллибитин, туһаныллыбытын отчуот оҥоробут үөһэ департамеҥҥа. Уонна ону таһынан чааһынай дьон эмиэ төһө мас кэрдиллибитин барытын отчуот оҥоробут. Кэлиҥҥи сылларга бу центральное отопление киирэн мас кэрдиитэ лаппа аччаан эрэр, сылтан сыл аайы. Сылга ортотунан Тааттаҕа 35 тыһыынча куб мас кэрдиллэр. Урукку сылларга 50 тыһыынча буолар этэ, 54 тыһыынча. Манна кэлэн бастаан гаоларга дэлээни быстараллар уонна договорун биһи оҥоробут. Мин аатым Лукопцова Наталья Кузьминична диэммин. Таатта лесничествоҕа инженер по охране защите леса диэн дуоһунаска үлэлиибин. Оттон сүрүн хайысхам диэн бу баһаар туга ойууру тыаны харыстааһын тугур буолар. Баһаартан үүнээйи үөннэртэн тойтон диэбит курдук. Бу төрүттэҕэ мин сэттэ сыл үлэлээтим. Сэттэ сыл анараа өттүгэр оруобуна бу сентябрьга үлэлии киирбитим. Үөрэхпин бүтэрээт таһараазы. Былырыын холобура 16 ойуур баһаара баар эбит буоллаҕына быйыл 5 ойуур баһаара баар буолла бэлиэтэннэ. 644 га уопсайа умайда, онтон 638-һа ойуур. Балаҕан ыйын 12 күнүттэн баһаарбыт баһаар ойуурга баһаар турар кутталаах сезона хабылынна. 2003 сыллаахха Дьокуускайдааҕы сельхозтехникуму бүтэрэн, техник-лесовод идэтин баһылаан, манна үлэҕэ ананан кэлбитим. Бастаан киирээт лесник буолбутум. Тыаҕа маска сылдьар этибит, шеврок таһар этибит. Сайынын баһаарга сылдьабыт, кыһынын тыаҕа сылдьабыт. Ойуурбун көрөбүн-истэбин. Бу улуус аҥаара Ньимиидэттэн Уолба өттүгэр Уолба, Баайаҕа, Устаатта Харалдан киирэр. Ити түөрт нэһилиэги көрөр. Оттук маска, тутуу маһыгар маннык билиэт биэрэбит дуогабар. Онно дэлээнэлэрбитин тутабыт. Чааһынай дьоннору, тэрилтэлэри дэлээнэ да үчүгэйдик кэрдиллибитин иһин хонтуруоллуубут. То киһи кыайан тиийбэт сирдэригэр, тиэхиньикэ сылдьыбат сирдэригэр квадрокоптербытын туһанабыт. Көтүтэн көрөбүт. Ол курдук ыраах тэһири хонтуруолга тутабыт. Аныгы квадрокоптеры, спутниковай технологиялары туһана сылдьабыт. 2001 сыллаахха орто үөрэх ысхатыга орто үөрэххэ үөрэнэ сылдьаммын 2001 сыллаахха ровно шелкопряд үгэннээх кэлэр турарыгар мин манна практикабын барбытым преддипломнай практикабын онтон нөҥүө сылыгар 2002 сылга үөрэхпин бүтэрэн манна школьное лесничество диэн баара учуларга оскуола оҕолорун юнацкая станция игин буолан ону кыттыһан школьное лесничество диэн тэриллээбитэ үлэлээбитэ буолан маастарынан ананан үлэлээбитим үлэбин саҕалаабытым 2002 сылтан оттон ол 2002 сылтан үлэлии сылдьабыт 20 февраль ыйыгар кэлэммин онтон ону директорбит Нестуруев Баһылай Баһылайович этэ главный лесничийинэн Данилов Евгений Егорович сүрүн үлэбит сүнньэ диэн оттон отут тулалыыр айхалына туохпутун ойуур ойуурбута харыстаан буолар кыһынын баһаар кэмигэр буоллаҕа дии онтон ураты кэмҥэ туох нэһилиэнньэҕэ мас кэрдэригэр олунна көҥүл биэрэбит суруйан биэрэбит уонна сааскы сайыҥҥы өттүгэр туох агрессивно мероприятие буолар ити уоттан сайыҥҥы өттүгэр куйаас күннэргэ уоттан сэрэхтээх буолуу киэнэ уонна ону тэҥэ тугун ууран мас кэрдиитин незаконная рубка уонна тугу дэлээнэ мас кэрдибит ыраастааһына основной туохпут ити буолар тэрээһиннээх үлэ диэн улахан тулаһаммат туга диэн туох мин 2001 сыллаахха практика эбиппэр онно бу манна чолорго ити чурапчы таатта билин эҥэргэ улаханнык шелкопряд ыһан улахан туох хормутаххыбыта ойуур хаһаайыстыбатыгар оттон мас ой мастара диэн онно дьэ улахан мероприятие буолбут эйтэр үлэ буолбута айын устатанна кэлэн практика баран барбытым Красноярскайтан Ачинскайтан кэлэннэр Ан-2 самолет онно кэлэн манна бадировкаланан Мойунаҕа Онно улахан үлэ барбыта дьэ. Бытаатта улууһун онно Чурапчы Уус Алдан тугун Оша Кэпрээк киинигэр эмтээһин буолбута. Онтон билигин оттон тугубут эмиэ төттөрү ошо Кэпрээппит хайаан эрэ быһыылаах былырыын ити Хаҥалас Горнай Нам эҥэрдэрин эмтээтэ быһыылаах. Тэбиттэр оттон быйыл ити Чурапчыга лаппа бээтэ дииллэр Аммаҕынан. Оттон эмиэ сотору мероприятие буолаллара буолуо. Былырыын оттон кырдьык этэргэ дылы республика аймаҕыппыт таатталар. Норуот бу көмө күһэ түмсүүлээхпитин, туохтаахпытын бүтүннүүтүн этэргэ дылы республика да соһуйда былааттан да бэйэбит да соһуйбуппут холобур бэйэ. Ону оттон саатахха холобур ити куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт буоллаа дии. Улахан тэрилтэҕэ кыра тэрилтэлэр ити холобур бэйэлэрэ ИП-лар туохтар тэрилтэҕэ элбэх үлэ көмө буолбута. Ол туох биһи туохпуттан эрэ буолбата биир үлэбит сүнньүнэн эрэ буолбатах инбинтээнэн буолбакка эрэ ити үбүнэн хаччынан ити продуктанан араа ити техникаларын таһаараннар этэргэ дылы нэһилиэнньэ уонна типпылар бары манна үлэлиир ити улахан техникалаах тэрилтэлэр бүтүннүү таххан үлэлээбиттэр кырдьык ол киһи соһуйар этэ манна үчүгүйгэ Сталин улаханнык киһи хайаабат этэ инник үлэ буолу маннык буолуо диэн үчүгүйбүтэ чугаһаабыта ол онно Дьэ соһуйбуппут кырдьык. Күн аайы киһи баһаарга таххарга холобур үлэҕэ таххарга киһи бөҕө кэлэр. Адьас этэгилэ сменанан. Уларыйа сылдьаннар холобур күнүскү атын, түүҥҥү аты, түүҥҥү атын смена тахханна дьэ элбэх элбэх киһи үлэлээбитэ дьэ ол онно соһуйбуппут. Дьэ ол онно баар этэ дьэ кырдьык норуот күүһэ диэн уонна түмсүүлээх буолар диэн. Туох да улахан ыҥырыктарыыта оннуга-манныга оҕо бары нэһилиэнньэ бэйэтин баҕатынан тэрилтэлэр даҕаны өттө көмөлөспүттэрэ этэргэ бу оскуола детсадтар ити продуктанан ас астаан этэргэ сылаас аһынан үлэлии сылдьар дьоҥҥо сылаас ас тиийэрэ ынырык үчүгэй буолла. Ол оннуттан нэһилиэнньэттэн көмөлөспүтэ диэн онно үтүмэннээх элбэх буолла киһи ааҕан иһиппэт.